Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Boina jeh in jan hi a chu video ahung ki upload man tapon, ima information jong ahung kipe man tapon. Hijeh a chu amasan Kuki Channel viewer ho henga ngaidam ahung kithumin. Tuni a hi India ten Agni 5 missile test abol gouvin ahile, hichea hi China spy ship ho hi Indian Ocean a ahung lut kit e ti ahin, hiche chungchanga hi houlimna hin nei u hitin, India in China spy ship, hichea hi spelling mistake ahin, na hethem u hitin, India in China spy ship koma missile ahat pen tile hin India a dinga jong intercontinental missile ahin, hiche Agni 5 kiti pen hi. Hiche hi akap go e ti ahin, hiche chungchang ho hi ihet theina diuvin neocha tuni a hi ahilchetna ho hin nei u hitin, hichea hi article khat gave leu hen. Hichea jong hi akiseina a chu ahile India in Agni 5 test abol go in, hichea hi China hon amaho spy ship hi Indian Ocean a ahin sol kit tai ti ahin, India te hin itiham khat na missile ho vel hi launch abol got cheng le hin China spy ship hi hung lut ji ahin, China te hin spy ship ho hi sagi get lang anei u ahin, hijeh a chu amaho kikum jou mama ahile India ten hichea missile a launch got cheng le hin ipi bola China te hi ahetsah jiu ham ti ahile, iti China te hin ahet thei ham ti ahile, India hin thil khat hiche tobang missile ho, intercontinental missile ho hi launch abol ding teng le ahetsahna hi international rule dungjui ahin, ajeh chu international ahetsah louva amahon guhthima abol lai le chun sanction jat chom chom jong India in atoh thei ahin, chule gamdang ho a dinga jong hi ichan ham khat hi gentheina um thei, chule vangsetna ho jong atoh thei u ahin, hijeh a chu India hin hitia chu announcement ana bol ji a, koima hiche lai lah a hi vanleng hin lensah hih uvin ti a hi international a hetsahna anei ji jeh a chu China te hin ana het ji thu ahin, tu chunga jong hi China ten Indian Ocean a hi Yuang kiti 5 hi ahin sol kit tauve ti ahin, chutobanga amahon spy ship mi information lahna ding ahiloule mi detect theina ding ho hiche spy ship hi Indian Ocean langa hi ahin move pan kit tai ti ahin, hichea ahet theina diu khat na chu mi tampin tua hi totna anei uvin, India in thil khat agon popo le China in ahin jui ji ti ahin, hichea hi ihet them diu khat chu Vodafone ten advertise ana bol lai uva chu chapang khat nunga uicha khat lhei lele a hitia chu ache chena uicha che hiche to chu jong chun tua hi atekah uve ti ahin, hijeh a chu hichea hi wherever you go, Yuan 5 follow ti ahin. Hitia chu mi hin totna ho a, social media ho a jong hi anei uvin. India te hin NOTAM kiti, NOTAM hi hitia chu international a hi inform ana bol u. Hiche inform ana bol pen chu China te hin amu phat nauva hichea along u spy ship pen hi ahin sol kit ahi ti ahin. Ahile India te hin hoilai pen a hi vanleng lensah lou ding, hoilai mun ho hi restricted area a hi aphon u ham ti ahile gave leu hen hiche India map ahin, ama hin ana seina a chu hiche Bay of Bengal a kona hi Indian Ocean hiche lai chan hi 5400 kilometer a gamla hiche lai ho a hi international vanleng ho December 15 a patna 16 kikah a hi koima nalen lou diu ahi ti a hi hetsahna anei u ahin. Hiche hetsahna ahin bol uva patna hi China te hin South China Sea a kona hi along ahin sol kit uvin, hiche lai lah a hi spy bol dinga hi along hi ahin sol kit tai ti a hi mu ahin, ahinla phat masa a jong chu hiche tobang hi news uva nan sei hilou ham, hiche chu ipi ti tam ti a hi mi tampin news a jong in dong uvin, tua jong hi question inei diu katahsan in, Hiche November a jong chu India in hinge hiche tobang missile ho hi launch ana bol got ahin, ahinla China spy ship ho hi Sri Lanka kom lah a hi ahung um phat na chu India ten hiche chu cancel ana bol u ahitan, ahinla tu chunga vang hi India in hoitah a pan kilan tin hichea hi launch kibol jongle China in data aguhdoh theilouna dinga hi kibol pan ding ahitai tia chu hiche 15 le 16 kikah a vang hi, hoitah a India in launch abol tei ding ahitai ti ahin, ajeh chu hichea hi India ten China spy ship India in missile launch abol got chengle ahunga, hita chu India in cancel abol bol jing ngai le chun India in iti a jong hiche missile ho hi launch kibol theilou ding, test kibol theilou ding ahin, hijeh a chu India jong hin khatvei ki cancel jongle tua hi a solution kiholdoh ding ahitai tia chu aholdoh u ahitan, tua hi launch abol u jongle China hin information amu theilouna dinga hi tua hi India hin launch abol got tai ti ahin, imasanga ihinkhoa hi hahsatna khat, gentheina khat lamlhang ilho lou uva ahile chun hiche pilna ho, chihna ho chu hung doh lou ahin, hijeh a chu tua jong hi India ten thil khat bol ding agot cheng le China in ahin vetlhah a, amahon, hita chu cancel abol bol jing uva ahile chun India a dinga jong hi ichan ham khat hahsatna um thei ahi jeh a chu tua jong hi India in hiche ho jeh a hi solution khat amu e ti ahin, ahile mi ho chun hiche NOTAM chu ipi kiseina ham tia jong hi thudoh inei mai thei u ahin, hiche hi Notice to Air Mission ti ahin. Notice to Air Mission ti chu India ten hiche missile ahin launch ahile chun hiche tobang test abol uva ahile itiham khat a vanleng dang ho hung leng hen lang le hiche chu asuhkhah mai thei ahin, hijeh a chu India hin hiche tobang NOTAM ho hi notice abol uva hiche lai lah a hi missile test kibol ding ahin, koimacha air mission hiche lai lah a hi air mission kinei ahi jeh in koima, hiche commercial vanleng ho nalen lou diu ahi tia hi hetsahna ana bol u ahin, hiche chungchanga jong hi China hin nasatah a India in Agni 5 ho ta chu, test abolna ho hi protest ana bolsau ahitan, 2012 lah a jong hi amaho hin nasatah a, hiche India in Agni 5 ho test ana bolna chung uva jong hi, ana bol gotna uva jong hi protest ana bolsau ahin, ti chu international a hi complain ana bolsau ahin, India in hiche Agni 5 test abol got pen, chule amahon a range 5000 kilometer tia asei pen u hi adih chet asei pouve. Hiche sanga hi hat jo ding 8000 kilometer lang hi hiche Agni 5 in a cover thei ahi ti ahin. Hiche hi dih jong dih ahin, India hin adih tah asei lou ahin, adih tah a chu 800 val lang hi, 8000 val lang hi a cover thei ahi ti jong chu mu ahin, hichea hi iga het thei diuva, hichea hi India ahitan, hiche China ahin, ahinla tua India in 5000 tia aseina ahi, ahile chun hiche lai lah ho bou hi a range ahin, ahinla tua China hon asei pen u 8000 lang ahi ahile chun hiche ahin, aban le hiche Europe country ho jouse jong hi hiche missile hin akap thei ahi tia hi amaho hin demna ana nei uvin. Ajeh chu phat masa a jong chu North Korea ho hin hita chu, missile ho test ana bol uva, intercontinental missile ti chu aleng gamla thei missile ho hi North Korea hon test ana bol lai uva chu South Korea ahin, Japan ahin, gamjat chom chom Western country hon jong sanction abol khum uvin. Ahile ipi bola India in jong hiche tobang missile ho test abolna ahi gamdang koima eudoh lou ham. Hiche thil dih ahipoi ti ahi. China te hin, nasatah a demna ho jong ana neisau ahin, ahinla hichea hi India in hoitah a notice abol a, gamdang ho jong hetsahna abol a, hiche dungjuia chu test abol ahi ti ahin. Ahile China te, long hita chu kong ho hi Indian Ocean a hung lut ho hi India in anodoh thei lou ham ti ahile, itiham khat na apoimo hile, hiche ho jong hi India in abol thei ahi. Hichea hi iga het thei diuva 2019 December lah a jong chu India in hichi tobang missile test ana bol gotna ahi. China spy ship ho hi Andaman and Nicobar Island kom lah a hi hung lut nauva ahita chu Shiyan kiti 1 hi hung lutna, amaho spy ship hichi tobang, long kong ho mi, information lahna kong ho hi ahin koi u ahin. Hichea jong chu India Coast Guard ho kithokhom uva long ahin, vanleng ahin, hita chu kithokhom uva hichi China ship pen hi ana nodoh uvin South China Sea chan geiya hi aga thahdoh uve ti chan geiya jong hi mu ahin ti chu hichea hi ihet thei diuva chu China hon hichi South China Sea kiti chu ahin, hichi South China Sea a kona hung uva hichea hi, along ho hi ana koi uva ahita chu India te missile launch ding hi ana vetlhah u ahin, ahinla India ten hichi chu ahet phat nauva long ahin, Indian ship ho ahin, chule vanleng ho ahin, hichu kithouva aum uva, na kikhin diu ham, na kikhin lou diu ham tia hi gihna ana nei uva China ho hi, hita chu ka kikhin diu ahi ti phatna hi amahon ana jui uvin, hita hi ana jui uvin phat sotpi, hita chu South China Sea chan gei hi aga nolut uve ti ahin, hichi chan geiya chu India in jong abol thei ahi, ahinla tu chunga hi, phat chenga China ho hin hichi tobanga, data collection na dinga hi ahin bol jing ahile India in hichi ho hi aphat chenga kibol thei lou ding ahi. Hijeh a chu itiham khat na missile ho test ibol got, launch ibol got na hile koiman data alahdoh thei louna dinga hi panjo kila hen tia hi tua hi India te hin, hichi tobang pan chu alah uva hichea kona chu, December 16, 15 le 16 na hi hichi Agni 5 missile ho hi test abol ding ahi. Hijeh a chu China ship um henlang um hih jongle India in hichi tobang missile hattah hi launch bol ding ago e ti ahi jeh a chu Indian spy ship koma, India in missile hat pen akap go e tia chu ahung kiseina lo pen hichi chu ahi. Tua chu ihet them tah diu katahsan in India in missile launch abol got popo le China ho, spy ship hi hung lut ji ahin, ahinla India in hichi solution hi amu tan, ahinla India te hin aphat chenga patrolling hoitah a cheu henlang, gamdang ho toh kitho henlang patrolling bol le vang chu hichea hi ijakai China ho hung lutna ding jong hi hahsa ahin, ajeh chu aphat chenga detect bol henlang, detect bol hih jongle hita chu China in amaho spy ship ahin koi uva information alah got jing uva ahile chun India a dinga jong hi ichan ham khat na boina um hung hi thei ahi ti ahin, tu chunga jong hi India in ijat ham khat chu ka protect nge ti jongle China hon khat beh chu amudoh mai thei u ahin. Hijeh a chu India a dinga apha pen chu, hichi develop abol uva hoitah a data khatcha jong alahdoh lou uva ahile chun tu chung India ten test abolna uva China hon amudoh jou lou uva ahile China ho hi avela hung kit lou mai thei dinga jong hi tahsan um ahi. Hichi chungchanga hi itiham khat na update ihin mu kit uva hijongle hiche jong chu aban neicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.